Siit leiab muuhulgas siis ka koha, kus saab ennast juba järgmiseks aastaks Sebe Tallinna maratoni üritustele kirja panna. Ja võibolla ka sellised võrdlevaid näiteid, et kui inimene reipa kõnnakuga liigub, siis läbib ta tunnis kusagil 6 kilomeetrit, nii et see aeg 2,5 tundi on enam kui piisav 10 kilomeetri distantsiga väga rahulikuks võiks isegi öelda läbi jalu.